Woyo! Yo, sob man. Anjay, deh. Kayak anak-anak hip hop gitu gue. Kenapa gue kayak anak-anak hip hop gitu kan? Karena hari ini gue bakal nge-reaction lagu-lagu hip hop Indonesia yang gue punya ya. Jadi bukan reaction sih, tapi ya reaction lah, taruh aja ya. Nanti soalnya gue gak apa lagunya, jadi nanti next song gue bakal bikin Try Not To Sing ya. Jadi kalau ini gue reaction aja, gue kangen aja gitu. Gue pengen tahu kalian tuh udah pernah denger belum lagu ini, udah tahu belum, dan seberapa legendnya lagu-lagu ini gitu kan. Kalau kalian tahu ada yang Asyari Klontol sama lu semua, ngentot sama lu semua, itu kan Eggball kan. Cuma itu yang udah lama dan itu udah pasaran lah, udah kalian udah tahu. Ada satu lagi yang gue gak punya, atau gue punya atau nyelip, itu ada gue lupa yang nyanyi, kayak Eggball juga deh itu, cewek rusak, cewek pecun perek di spark, atau cewek ngedrugs. Kalau ngomongin cowok dari dulu udah rusak, cewek beginian hari gini bikin kram otak, cewek rusak, fuckable the penalty, ayo gitulah pakailah. Kita mulai dari kepala, apanya udah rusak. Cewek rusak, pecun perek di spark, atau cewek ngedrugs. Oke, kayak gitulah ya. Terus ada Eggball dan lain-lainnya juga yang ngediskangan band Agnes Mo, band pop semua ada ya. Jadi langsung aja kita menuju ke lagunya ya. Cuman kalau yang lagu-lagu ini nih, gue yakin yang udah jarang banget didengerin sekarang nih. Tapi gue pengen tahu lagu-lagu, wih anjay, fuck, asik. Oh ini Eggball, anjay, asyarakat tau salah semua entot. Nah, fuck, kangen band anjing. Ini Andika kangen band kalau denger nangis nih. Oke, siap, back again. This not lagu gembira, wood, lirik parah, kuping bakalan bisa berdarah. Klik stop on your play kalau beda selera. Paling enak hari gini kalau nyari-nyari perkara. Yo amit-amit, baru sekali ini kejadian. Seumur hidup baru ada sampah jadi perhatian. You know kangen band yang personilnya udik. If you like the yard, you can suck my motherfucking dick. I say kontol sama kangen band, ngentot sama kangen band. I say kontol sama kangen band, ngentot sama kangen band. Asik terkontol sama kangen band, ngentot sama kangen band. Asik terkontol sama kangen band, ngentot sama kangen band. Yo check this, apa gitu loh. Gue dijeblosin ke penjara kek, suat gitu loh. Ngaruh. Gue gak suka sama kangen band, suat gitu loh. Bandai yang suka sama kangen band, suat gitu loh. Fansnya kangen band ada banyak, suat gitu loh. Menteri pengen gebukin gue, suat gitu loh. Mau ditangkap sama polisi, suat gitu loh. Gue dijeblosin ke penjara kek, suat gitu loh. Oke, keren. Asik terkontol sama kangen band, ngentot sama kangen band. Gila nih lagu ya, lo bayangin kalau lagu itu ada di sekarang. Ini pasti ngatainnya siapa? Ngatain Atta Halilintar sih kalau menurut gue. Kalau ini kan zaman dulu kan kangen band tuh ya kan, hits parah kan. Si Andika kangen band juga dia ngakuin kan kalau bandnya dulu tuh beraninya ngerap pakai kroyokan. Gua tantangin battle potong-potong kalau lu menang. Oke. Battle kita. Enggak takut. Jadi ini dulu tuh para rapper balas-balasan gitu. Jadi yang ngata-ngatain siapa ya? Lupa gue. Segitiga bermuda, gue kira lo dalam. Tapi skill cetek lebih mirip air kolam. Gue bikin salah pagi-pagi, lo marah malam-malam. Telat, gue yakin waktu ribut lo cuma diam. Masalah udah tenggelam, lo mulai teriak. Tanda air dangkal, suaranya beriak. Mirip lubang dubur bunyi kalau sedang berak. Tai yang keluar bulat tak miliki banyak corak. So bijak, oh, tapi lo juga see, masih maki-maki. Jadi ini si Eggball segitiga bermuda itu dia ngebela kangen band. Berarti itu yang tadi bikin fuck kangen band tuh Eggball ya kan, terus dibales lagi. Asik terkontol sama kangen band, ngentot sama kangen band. Asik terkontol. Lagu yang tadi dibales nih. Yeah. Inilah segitiga pemuda. Yo, ini bukan pembelaan. Ini lagu perlawanan. Yang gak seneng gue tantang, jangan cuma main belakang. Eggball, dengerin. Yeah. Berarti yang bikin fuck kangen band tuh Eggball, terus dibalas sama segitiga bermuda, bisa dibalas lagi sama Eggball. Keren sih dulu sih.
Satu band lo celah karena emang mereka beda. Jangan karena tampang cemen lu bilang kayak pengamen. Lu pikir lagu lu keren terus pengen yang ngetren. Tapi lu gak bisa tandingin pamornya Kangen Band. Orang-orang suka Kangen Band urusan mereka. Mungkin emang sekarang udah zamannya beda. Bukan lagi harus dengerin lagunya Dewa. Yang penting buat lagu gampang masuk suasana. Lu bilang kontol sama Kangen Band, nyentot Ekbol, lu yang cemen. Lu bilang kontol sama Kangen Band, nyentot Ekbol, lu yang cemen. Lu bilang kontol sama Kangen Band, nyentot Ekbol, lu yang cemen. Lu bilang kontol sama Kangen Band. Lu bilang kontol. Ya emang kerenan Ekbol sih ya. Cuman ya ini keren sih. Keren sih zaman-zamannya dulu battle-battle rap gini. Gue gak tahu sekarang masih ada apa enggak ya. Seharusnya sih masih ada. Cuman gue udah gak terlalu tahu. Oh ya gue lupa. Lagu-lagu rap gini biasanya di endingnya itu pasti ada something-something yang keren. Jadi kita ulang ya yang ini. Kita lihat belakangnya. Nyentot Ekbol, lu yang cemen. Zaman sekarang jangan suka belagak preman. Belum pernah ribut aja jangan sok jagoan. Pengen bunuh ben orang udah kayak bajingan. Ingat papah mamah di rumah nunggu sendirian. Nah kan pasti ada something-something di belakang. Coba yang tadi fakang. Masih terkontol sama Kangen Ben. Ngentot-ngentot sama Kangen Ben. Oh gitu dong. Nah terus ini ada Ekbol juga ngedis Agnes. Kita dengerin ya. I wanna tell you something, little story about Agnes Monica. So check this. Yo, open up your eyes and welcome from the pillow. Asik video banget thing, I'm said you must follow. Lagu jalan ditujukan untuk seorang perek murahan. Agnes Monica anjing keparat sialan. Gue pake anjing satu ini cause it sucks. Setiap liat performnya pasti fucking the fuck. Yeah that's right you. Can I say something for you bitch motherfucker? I will say fuck you. Yeah fuck you. Fuck your mama, fuck your papa. Agnes Monica make me wanna kill you. Stupid motherfucker. Plagiat Madonna, Britney, Christina, Aguilera. Segala bikin pinklip, aktif pake sel kayak penjara. Mas Heren, bingi temin kulit, really honk is the type music bitch. You just tourist, gak ada pantasnya lo acting kayak mereka punya serik jing. Gue cuma gak suka. She's a bitch, she's shit, yeah. Agnes Monica. She's a fuck, she's a suck, yeah. Agnes Monica. She's a bitch, she's a shit, yeah. Agnes Monica. She's a fuck, she's a suck, yeah. Agnes Monica. She's a bitch, she's a shit, yeah. Agnes Monica. She's a fuck, she's a suck, yeah. Agnes Monica. She's a bitch, she's a shit, yeah. Agnes Monica. Fox, sobat gitu loh, gue gak suka sama tuh perek. Dandanannya maksa, persis kayak penjajah sek norak kampungan. Dalam selera penampilan, biar lo udah ngetop bitch itu bukan ukuran. Kembali ke semua penonton, look at you like a moron. Dandan doang gak ganti selera dasar monoton. Anjing babi, pantas dapat predikat itu. Tipikal perek, stop boy act, bangsat kepala batu. Agnes anjing, jadi bahan tuh berkunjing. Come to me bitch, senang hatiku banting. All I want is to ask question, I'll be quick. Tundukan kepalamu, grab my nuts, suck my dick. Buat semua fans berat, Agnes Monica. Pasti sekarang kalian berharap gue telaka. Setelah dengerin lagu ini silahkan marah. Itu sabi hater hip hop. Gak masalah. She's a bitch, she's a shit, yeah. Agnes Monica. She's a fuck, she's a suck, yeah. Agnes Monica. She's a bitch, she's a shit, yeah. Agnes Monica. She's a fuck, she's a suck, yeah. Agnes Monica. Fuck, kita dengerin belakangnya langsung. Oh gak ada. Keren banget sih sumpah. Ini baru hip hop ya. Keren sih nih R&B. Zaman dulu emang lebih keren, tapi please gue juga sorry banget kalau emang gue gak tahu ya zaman sekarang. Tapi ini gue cuma mereaction lagu-lagu gue yang kemarin dan gue ketemunya ini dan gue ini dulu ya, ini dulu. Jadi ini baru ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 lagu yang baru gini, masih banyak lagi. Ini keren sih. Nah terus ini juga ada zaman-zamannya emo. Di sini ada kafan bekas hip hop juga, jadi dia bakal ngecengin emo ya. Gue nggak tahu, pokoknya ini tulisannya kafan bekas plus emo MP3 gitu. Jadi kita dengerin aja. Jadi ini seinget gue dia tuh ngecengin lagu emo kan, jadi depannya tuh dibikin lagu emo dulu. Ini kan lagu emo banget nih, nggak tahu bandnya siapa tapi ya. Sorry juga deh ya, pengen ngedis lu nih. Ini mo tahi lah tahi. Gimana cuy? Abisin ya. Oke, okay. Masuk. Masuk men. Yo. Oh,
Cey, lu celana ngapain lo kecilin biar kelihatan ramping? Terus rambut ngapain lo miring-miringin? Baju jangkis hitam-hitam kayak orang masuk angin. Mata diitemin so gotik kayak banci mangkal diberingin. Anak zaman sekarang udah kayak hidup di hutan. Kebawa arus tren cuma bisa ikut-ikutan. Terkenal MCR yang pada nyanyi gegaukan. Pada ikutan nyanyi teriak kayak orang kesetanan. Muka lo aneh, tambah dandanan lo nyeleneh. Gelas aja lo katro, rambut miring mane-mane. Celana ngatung, baju kegantung, lo anak STM. Apa cuma pengen bikin sensasi kayak ratu yang buat TTM? Woi, tangan band itu band emo ya? Iya, kalau rambutnya pada miring-miring ya? Berarti sama ya? Wah, keren dong ya. Magis. Imo, imonya. Imo, imonya. Imo. Apaan sih? Imo. Gokil, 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 gokil. Last ya. The last song is The Law, The Dog Father Band Pop. Ini pasti dia ngedis band pop sih ini. Gila, dulu sih keren banget main hip hop, man. Kalau sekarang kan kemarin naiknya Young Lex kan juga gara-gara ngedis Iwake kan, kalau nggak salah kan. Jadi itu ya sorry sih, sekali lagi sorry ya, gue nggak terlalu tahu, tapi gue penikmat aja ya. Jadi dulu nih banyak anak break dance ya, battle break dance gitu, jadi gue sempet ngikutin lah aja ya. Next. Hey Poppin, hey Poppin, hey Poppin, hey Poppin, hey Poppin. Hey Poppin, hey Poppin, hey Poppin. Listen, fuck Ariel from the Peter Pan. Come here and suck my dick, bitch, I'll make you understand. You claim to be a singer, but I say, fuck it. Suara lu kayak Lotte yang dipake bolak-balik. Yang Kasela, lu pake kacamata. Gue kirain lo tukang pijit tunanetra. Tapi ternyata lu vokalisnya raja. Ngeliat gaya lu, gue jadi mau muntah. Lu banyak gaya, dan kayak raja singa. Gue tatangin lu battle sama Sadu Tiga. Dan di mana Bambang, anaknya Hotma. Ganti nama jadi Bam, ya elah. Lagu lu katro, untung bokap lu kaya. Samson, cuma sampingan lu aja. Mendingan gue denger lagunya Dewa daripada lagu lu yang gitu-gitu aja. Dan Keris Pati vokalisnya kok lucu, itu mikrofon sama giginya beradu. Gosipnya silu dan vokalisnya ungu, udah tukar cincin ternyata lu homo. Be your body sama Didi Elemen, lu cuma anak kemarin, jangan belaga keren. Kalau ketemu gue nanti lu gue backhand, bikin lu meringis kayak cewek yang lagi men. Walaupun album gue gak selaku album lu, tapi di sini gue tetap bilang fuck you. Fuck Peter Pan and you can fuck Raja. Fuck Keris Pati, fuck Ungu, hidup Dewa. Hidup Dewa. Fuck semua band pop. Kiss my butt semua band pop. Lu gak akan bertahan lama, lu cuma sementara. Hip hop akan terus berjaya. We gonna fuck you up, fuck you up. Fuck my butt semua band pop. Kiss my butt semua band pop. Lu gak akan bertahan lama, lu cuma sementara. Hip hop akan terus berjaya. We gonna fuck you up. Bukan gue gak mau denger lagu low. Lihat gaya low di panggung itu. Tapi gue capek, lu kaya lonte, yeah. Lu obra cinta, yeah. Gila guru pade. Mungkin semestinya lu pada mati aja. Peter Pan dan Raja banci semua. Elo kaya homo yang belaga maco. Agnes Monica bikin gue konak selalu. Suck my butt semua band pop. Kiss my butt semua band pop. Lu gak akan bertahan lama, lu cuma sementara. Hip you, fuck Duta, fuck Eros. Well, fuck you, fuck you, fuck Peter Pan. Fuck you, fuck Peter Pan. Fuck Raja, fuck Ariel. Fuck Piu, fuck Duta, fuck Eros. Well. Lo gila weh, lo semua keren, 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 keren. Gila eh. Dari Eggball, terus kanvas bekas, segitiga bermuda, Eggball lagi, ya kan, The Law yang terakhir. Keren, keren, keren. Emang Eggball tuh legend banget, dan siapa yang gak tahu coba kan. Segitiga bermuda juga, pokoknya terbaik lah. Jadi kira-kira gitu aja ya. Jadi bagaimana menurut kalian, komen-komen di bawah. Mungkin kalian juga yang ada yang sudah seumuran gue ya, mungkin kalian gue pernah denger lagu ini sih pasti ya, zaman-zaman gue SMP nih lagu ini ya. Jadi gitu aja, enjoy the video. Sekali lagi jangan lupa di komen, like, dan subscribe. Di like jika kalian suka aja. Kalau kalian gak
gak suka ya udah gak apa-apa, mampir aja yang penting. Oke, okay? Sampai jumpa di video selanjutnya, gue pamit. Woyo. Oke. Okay. Step amaze me.